Thanai chuku salmario nokni hamjwk bwsa khoroksa gwnang bwsaino yakarwi tei khoroksa chwla bai mung Denta Debbarma haiya khe soimung Ajit Debbarma bai kharwi thangkha hinwi bwsai Mon Kumar Debbarma rutungmang rutungmang manya wngwi paithago Bisramganj thanao FIR khlaimani. Patimung Jogaibari Nidan Kupra parao, phiyaba paithago tini sangrong salo Moiddo Gonia Mara Lokhon Sodar kamio lichu buphango mang kwthwi kothok sorojak khe nukha amchaini khoroksa takhuk rubber rana phai phung jorao. Yagulo koktwma horkha nukhungni borokno tei kamini lukurokno. Bwsaini khuktwi saimankha bini bihikno bwtharwi satogwi se omo hai khe khachiwi riphaikha Mohoram parani Denta Debbarma, haini bagwi bono romwi kwrak majra rinabo sakha. Naimwthangrokni bwkhaktwi saimankha tabuk sak joratwi mungsa kok silajakya kho. Postmortem khaimani ulo se kubui koktwma tamo ongkhorwi phainai tei aphuru mang kwthwi nukhungni borokno yapharwi rijaknai hinwibo kok sakha. Darana ani bwrwi tini phungo haikheno kwthwi khobor mankha. Hingke amtwi jagao kwthwi khaijak hinwi post-o phai sokpaikha. Hingke dada bono khe ta tubunai, bono onek sasti saja rwkha, kosto rwkha. Haino bo no bono last wngwi nai, bono khlainai, bono oro phasi khlainai kwlang thangkha, amo hai ang. Hingke je bono tumnai saborok hwnwi? O tumnai to aro Moharam Bazar sakani. Bini bumung Denta, hingke jono elakani borok hino. Hingke bini bumung asol rok sai mansa? Bini bumung asol to, hingke ba kisa khnama khe Ajit hinwi khnao asol. Tei bono abo aswk bini abo bini bumung asol dak nama wngya ta. Hingke nwng ta borokno nwng tam bahai rok wngna muchungo je? Borokno pura saja, bono ma romnai, police ko thanao investigation ma rwphinai, bono pura sasti saja, bono jeske phano bono ma romnai, je ja phano tongthok bono ma romnai. Hingke je thwinai ni mung tamo nini logini? Nini thwinai logini bumung tamo? Rumila Debbarma. Khlaikha, je sargo FIR khlai phaikha. Hingke hai tini phaiphidi hinwi go sai rohorkha thanani police rok hingke. Already se tini kwthwi se mankha hingke ba. Hai kwtal bai se ma rikha hingke. Para? Para village Jogaibari. 5:30 o rubber rana phaimani. Aphuru? Nogo kiphilwi phaiwi para borok sai rwbaikha ta. Hingke? Ha? Aphuru khe nwng o bini lasu bagano kwthwi hai mankha nukha hai. Rubber rana phaimani. Hingke nini bumung khe saka? Hingke nono para mung? Lokhon Sodar para. Hingke bo ponchayat kai nono? Gotona to kaisa oro hanging hinwi chwng report manwi phaimani kaisa bwrwi. Hingke saimankha bwrwini bumung Rumila Debbarma. Bo o Jogaibari bwkhakni bini nok. Hingke bini bwsaini statement onujai 9 tarikh o nokhormani, amo bo nogo kiphilwi borok naitugwi manliya. Tini khe kotho sorwi hanging obosthai mankha. To chwng tabuk dead body no proper postmortem ni bagwi rohornai. Postmortem khaimani pore sinai ta. Apatot chwng unnatural death hisabe kaisa case register khainai. Jehetu tabuk apatot kuno complaint kwrwi hai phano postmortem khaikha hingke sai mannai ta. Okay, sir.